Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, onoráre Allaye ze ze durot asó, hé duror maze Allaye onoráre hefzo amanor sáñte rakók. Allah onorár duar borkote añára beggín aramor sáñte así. Incáallah, yar age ziyán ekkán añára onoráre bídiyo kilip diyí, e zaga yíanor sombonde añára zaga yíanor mazé banibólla buli hoiyére zaga yían ekkán añára niddáron gorí loiyí, eriya thík gorí loiyí. Te yían óilde ar facóttu óilde añárar mosóit, yían óilde añára zaga mottok goríbolla loiyí diya. Te sámne ze ekkán Romzan Córif aiyóre foóñsor goi, yíanor mazé añáráttu fuain foráile, nomás foráile bicí ocánti solé. Te hé hísabe añára mojbur hásiyote añára honókkan fikír gorí nofarír, zeppa onorá baár decór zedún niki Kanada, Amerika, Malaysia, Ostréliya zedún kolmawala báiyain asó, onoráre añára ekkán rikuwec gorír, onorár hañsé añára foriyad gorír, aros gorír de, onorá zodi sámne borkoitta mousum híbar maze, borkoitta cómoi híbar maze, Romzanor mouka loiyóre, onorá sódka fitra, zakat, baade iftari za hóssa goríba, héntu ekká homaiyóre óileyo añárar mottoffán zodi onorá zodi bena gorí di faro zodi óile, onorár hañsé bicí añára dile zane onorár cúkuriya adai goríyum. Onorálla buli añára beggíne ectama yián fárai di Allar hañsé dua goríyum. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, ze hotágani añárar imam sábe hoiyé, onorár hokkó, onorár hañsé aros goijjé, e hotágin añárar beggíne mal damani, beggíne ectamai, beggíne mocorar sáñte hoó bái de, incáallah. E ham goríballe bicí behétor óibo, incáallah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, yar age zedún hotá, macállah, imam sábor hotá hoó bái, incáallah. E yián, e mottoffán yián loiyé bicí háli zaga ziya, yián bosóre 8000 tiañr dóre loiyóre, loiyé de ziya hone dhilla. Iín hone dhilla yiánolla buli onoráre hoó zadde, incáallah. Onorá goríba buli acá gorí de, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Incáallah, añára imam sábe ze hotá hoiyé, iín sóiyi ze, añára beggún mal dam beggún mocorar sáñte imam sábore hoó bái de, incáallah, bicí sóiyi ze, yiánolla, yián gorí faille bicí behétor óibo de, incáallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Ji, onoráre dase, zagagán dase, maldar beggín murubbi ókkol beggún mosjidor bútore hotá hoói baade abar ze zagagánor modde dase mottoffán goríbo, e zagagán dase mani ki taráre dase ódode beggínore dase niyalai, añára dase beggíne mocorar sáñte dase onorár hañsé ódode zagagán daháiyore dase onorár hañsé dase bidiyogán di di ziya. Zaga óilde dase yián ziya. Onoráttun dase ze honó uggúa báiyaindóttu zodi héndilla zaga sek goitté di feçá foredde óite gele di feçái faribá. Ze honó malamal dase héndilla nizor átor modde thiañ no di, añárar átor modde thiañ no di, onorá zodi héndilla malamal zodi anóriyo zodi añárar átor modde gosái dódde óite gele, añára 100%, 100% loibálla razi así. Zaga óilde dase yián ziya. Ji, onorá ziyán niki suwal saili goijjó ziya, incáallah, hámaká dase báiyaindór hañsé dase, ze honó uggúa báiyaindór hañsé dase hámaká zaibó, ze honó báiyaindór dase Allah toufik dile, Allah hédayet dile, nizor maa bafor háyator hé kiyal gorí, nizor háyator hé kiyal gorí, incáallahul aziz, hámaká ze honó báiyaindór zodi 5 tiya dile 5 tiya, incáallah, onorár átor modde foóñsibo. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.